Amahoro ya Kristo bakunzi ba Axia Vibes TV, iteka ryanje iteka ryawe. Vibes TV ukwemera kuvyara ubuzima. Uno musi twasubiye gutegwa iteka n'umwibutsamana wa Radio Maria Burundi, araza ngaha kuri nombonesha kure kugira ngo agire ico yagiye kuri kino kiringo ceranda cikarema twinjiyemwo kuri uno musi. Yatwemereye araduha ikaze aho asanzwe arangurira ubutumwa mu biro vyiwe. Turabakengurukiye cyane Pati ko mwatwakiriye kugira ngo mutuyagire. Nije ahubwo ndabashimira ntimumvugira ibintu ko mpaye akajyo gusubira kugaruka nako kuhura n'aba bakunzi bose bakurikira Axia Vibes TV kugira ngo dusangire ikiyago. Ego. N'amamimbago mupatiri umusabye gusangira ikiyago nawe kubijanye n'ivy'Imana n'ingikera ubutereye mu mazi birampimbara gose. None murakoze cyane gusubira kumpa karyogira ngo tuganira abakunzi bose bakurikira iyi mbonesha kure, hagira nti nanje ndabaha ikaze muri iki kiyago tugire dusangire. Murakoze cyane Pati. Rero kuri uno musi turinjiye mu kiringo cikarema. Nagomba ndababaze mutuyagire mbega kubera iki kiringo cama gitangurwa n'umugigwa wo gusigwa iminyota. Mbeho cama gitangura ku musi wa gatatu ko tutarabona gitangura ku yindi minsi, umusi wa kabiri, umusi wa mbere. Ego cyane ni kibazo ciza kumbira umuntu ashobora kwibaza kubera iki karema yamitangurana no ku musi wa gatatu kandi kamitangurana no gusigwa iminyota. Ego. Duvume ngari n'ibibazo bibiri rero. Reka duhere kuri ico kibazo bwa mbere cuko gitangurana no ku munsi wa gatatu. Harimo insiguro idmo. Iyo siguro nayo si yindi ubwa mbere nuko ikarema ntitunganywa sikiringo ubwa mbere umenga gitunganije ubwaco. Ni kiringo gitunganijwe kiroreshwa hehe ku Pasika. Ikarema iriho kubera Pasika. Burya icavyaye ikarema ni Pasika y'umukama. Numwanya wo kwitegurira neza guhimbaza izuka ry'umukama wacu Yesu Kristo. Intsinzi y'umukama wacu Yesu Kristo, intsinzi y'urukundo kugwanko, intsinzi y'umuco ku mwijima, intsinzi y'ubutungane ku karenganyo, intsinzi y'icitwa ciza ku nabi, intsinzi y'ubuzima ku rupfu. Nibyo rero tugenda tugana ikarema igategurirwa igihe ceranda gikomeye cyane cyo guhimbaza icungurwa ryacu, iremwa ryacu gushasha mu Mana, ugusubizwa hamwe n'Imana, ukuzura n'Imana duhimbaza ku Pasika. Nico gituma rero hajya gitangurana ku munsi wa gatatu duharura iminsi 40, nukuvuga imbere y'Ipasika iminsi 40 yose y'ikarema kukaba ukwitegurira uguhimbaza intsinzi ya Yesu Kristo. Yesu yaramaze gutsinda. Wasigaye yuko jewe nawe Edmo aritwe dutsinda muri ubuzima bwa misi yose. Muri iyo ntsinzi ya Yesu Kristo ikarema ukwigarutse ikazira dufasha kugira ngo turabiye ko ubuzima bwacu buza burarangukira muri iyo ntumbero yo kureka ngo Kristo atsinde muri twebwe, atsinde icitwa ikibi, bera dutsinde twebwe nyene, kuko burya intsinzi ya mbere turonka muri ubu buzima no kwitsinda twebwe nyene kugira ngo Yesu atsinde, yigaragaze, yininahaze, yiyerekane koko mu kungena ubuzima bwacu bugerageza kumugororokera uko tubishobora kose. Ikarema rero ikaza kugira ngo idufashe kugenda tugana Pasika. Nico gituma itangura ku munsi wa gatatu. Ugiye kuraba neza uhereye ku munsi wa gatatu ugakuramwo imisi y'Imana, kuko imisi y'Imana burya ntiharugwa cyane nk'ikarema ko ku munsi w'Imana hose turahimbaza izuka ry'umukama wacu Yesu Kristo. Nubwo naho nyene hari akantu tudakuramwo, tuguma twibukiriza yuko ari umunsi w'Imana, nivyo umunsi wa kanyamuneza, mugabo harimwo haguma hibutswamwo ako kantu nogira ni ko kwibabaza, kwirengera, kwitsinda kugira ngo iyo misi y'Imana idushire wa musi w'Imana udasanzwe wavya yindi misi y'Imana yose, umunsi w'Imana, umunsi w'izuka ry'umukama, umunsi w'umukama.
nogira nti rero ikarema igituma itangura ku munsi wa gatatu kugira ngo harugwa iminsi 40 idushikana ku ipasika. Niyo minsi 40 irafise insiguro. Tugatangurana rero nogira nti n'umugigwa wo gusigwa iminyota igituma tuyisigwa nukugira ngo twerekane yuko twinjiye mu gihe atari gihe cukuwangawanga cugufyinata cukugikirori cukugiriki, ni gihe kwibabaza kwitsinda, igihe cugusenga gose kugira ngo tugwanye inabi yamitubuza gusangira akanyamuneza k'ubuzima na Yesu Kristo. Ntitubige naho nyene kubgavyo, nukugira ngo ahubwo tugwanye inabi itwiba akanyamuneza k'Imana mu buzima. Nogira nti niyo ntumbero ikarema itwinjizamwo umunsi wa gatatu w'iminyota, ijya minyota dusigwa igaserura kandi uguca bugufi, ukwiyibutsa yuko umuntu burya n'igitangaza, ariko kandi n'umuntu w'amagara make, umuntu yamakeneye kwama ariko aragwana ngo yiyegeranirize. Nogira nti mu kimuranga nk'umuntu n'umuntu w'amagara make. Murazi yuko mu gusigwa iminyota aho hambere bagira ngo hari ijambo bakoresha mu gusiga iminyota, bagira ngo wavuye mu ivu uzosubira mu ivu. Mugabo barariha iyindi mpinyanyuro nziza yo kugira bati hinduka igarure wemera inkuru nziza. Igarure wemera inkuru nziza, kuri ko umuntu yigarura, kubera yuko muri ayo magara make umuntu arasanga yataye intumbero y'Imana mu buzima bwiwe, arasanga yagiye kubiri n'ico ategerezwa kuba n'iteka ryiwe ry'umuntu yaremwe ku gasho k'Imana. Umuntu arasanga yaragiye aratsitara ku bandi, ugasanga yarononye imigenderanire yiwe kubera ayo magara make. Nako kantu ko kugomba kumwibutsa umuntu yuko ari umuntu w'amagara make, ari nk'umuntu yakozwe mu ibumba. Urabona ibumba ni ikintu kidakomeye cyane gishobora kumeneka. Kwibuka yuko ari umuntu akozwe mu ibumba, atari Imana, atari umumarayika, ariko kandi ni ukwigarura kugira ngo yemere inkuru nziza, bigasubira kandi yuko naho atari Imana, atari umumarayika, ariko kandi si shetani. Umuntu n'umwana w'Imana atwaye ingabirano ikomeye ko yaremwe ku ishusho y'Imana, ariko mu nzambya z'ibumba z'aba muntu w'amagara make ashobora akagwa mu vyaha, agatsitara, akaja kure y'Imana. Igihe cikarema kukaba kumwibutsa ivyo kugira ngo agaruke, yigarure, yuzure n'Imana, asubize hamwe n'Imana, agira ubuzima koko buhimbaye burimwo akanyamuneza k'Imana. Murakoze cyane musaserdoti kudusabikaniriza. Nagomba mudusabikaniriza ubugira kandi hoba hariho imyifato ibereye n'udukorwa umukristo yorangura by'umwihariko mu kiringo cikarema. Yego, nogira nti ikiringo cikarema kandi ni n'ikiringo c'ubuzima bwacu. Ibyo Eklezia yodutegereza byose burya ibidutegereza ifatiye nogira nti ku bintu bitatu. Kuko ikarema nk'uko tuzovyumva mu ijambo ry'Imana rizodufasha mu kwinjira muri ico kiringo, hari igisomwa ciza. Mbere ibisomwa byose, igisomwa ca mbere tugikura mu buhanuzi bw'umuhanuzi Yoweli. Yoweli azoba ari tugikura mu buhanuzi bw'umuhanuzi Yoweli nk'uko tuvyumva muri ico gihe. Nico gisomwa twugururira igihe ceranda cikarema mu kigabane ca kabiri kuva ku murongo wa 12 gushika ku murongo wa 18. Ariko tuzokumva kandi n'ikindi gisomwa ciza umutumwa Paulo adushikiriza mwibarwa rya kabiri yandikiye abanyekorenti mu kigabane ca gatanu kuva ku murongo wa 20 gushika ku murongo wa kabiri mu kigabane ca gatandatu. Eka ni inkuru nziza izoza itwereka nogira n'isiguro y'ico gihe ceranda cikarema, ariho dukuramwo no kumva neza ivyo Eklezia dutegereza. Nogira nti turumva ico gihe cyo kugururirwa ikarema, inkuru nziza
izananye mu ntuza nko twandikiwe na Matayo mu kigabane ca 6 kuva ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa 6 no kuva ku murongo wa 16 gushika ku murongo wa 18. Nibisomwa nagomba gutumirira abakunzi ba Axia Vibes TV ngo baze babisome bavyitondeye, babifatira umwanya, babizirikane, babifungure ko bavyuze, babihekenye, babishitse, kuko birimwo nk'insiguro nyamukuru yose n'akanovera k'iki gihe cyose tugiye kwinjiramwo cikarema. Ubwa mbere nuko tuza kumva twumva ingene umuhanuzi wera dufasha kwinjira mu kanwa akagira ati ngo nimwigarure ku Mana ngo n'umutima wanyu wose. Ucumva yuko ico gihe cikarema ari gihe cyo kwigarura gose n'umutima wacu wose, kuva muri bya bintu byose usanga umenga umuntu yarazimiriyemwo, agasanga yaragiye kure y'Imana, agasanga yarinjiye mu bintu mbere bimugwanya wenyene, bigwanya ubuzima bw'Imana muri we, agasanga yaragiye mu bintu byonona imigendanire yiwe n'abandi, byonona ubuzima bwiwe bwose, ubwo buzima bwiwe bwose bwa misi yose. Gusubira kwigarura ku Mukama bikavuga ko ari umuntu aheza akagaruka wese, agasubira akagaruka mu kurondera ku ishusho y'Imana koko mu buzima bwiwe. Ico gihe kandi nkuko tuvyumva Paulo akagira ati ngo ni igihe cy'ukuzura n'Imana, ngo nimwemere babuzurize n'Imana. Tuca twumvamwo muri uko kuzura n'Imana kugaruka muri ica cimviro cyo kwigaya, cyo kwisubirako, cyo kwirega. Muri ico gihe eklezia irategereza gose kuzirikana ukugaruka ku Mana, tukisubirako, tukava muri binabiya dushobora kusanga ubuzima bwacu bwaragiye buranyereramwo, busamariramwo, butakariramwo, mu bicuti bwacu dusangiye n'Imana, dusangiye n'abandi, mu bucuti bwacu n'ubuzima bwacu, igikorwa ngombwa ca misi yose, mu by'ubuzima bwa misi yose, mu muryango iwacu, eka mu buzima bwose hariho ico gikorwa cyo kwigarura, kugaruka ku Mana, la conversion, kuva mu bintu twari twarazimiriyemo. Bica bijana rero n'uwo mugigwa mwiza wo kwirega, kugira ngo tuve mu gicumuro, kwirega, kuva mu kabi, hama tukavyaturira Umukama, hama tukavugirwa ko ijambo ry'ikigongwe c'Imana, Imana ikaduha icese ikigongwe cayo, ikaturungika ukundi gushasha mu buzima twuzuye nayo. Nigihe kandi tuzokumva ko nkuko Matayo bitwumvisha, ni igihe cyo gusenga. Eklezia muri ico gihe iradutumirira gusuzuma, gusubira kurimbura neza ubucuti bwacu n'Imana, ugusenga kwacu. Be ugusenga kwacu kwifashe gute? Ubwo no gusenga kuvyara uguhinduka. Uguhinduka kwacu kumeze gute? Nuguhinduka kugira ngo tube bantamakemwa canke nuguhinduka kugira ngo tuze ku Mana. Suguhinduka gusa kugira ngo turonke umuntu apanze neza, oya, n'umuntu anywanye n'Imana, n'umuntu ahinduka ari mu gisabisho, ariko kandi ni gisabisho kivyara umuntu apanze neza. Nukuba umuntu anywanye n'Imana, agerageza kwipanga neza mu buzima. Niyo mvugo tuzigaye dukoresha cyane ngo kwipanga neza mu buzima, kwitunganya mu buzima, akagerageza kugarurira ubuzima bwiwe bwose mu ntumbero y'Umukama. Ariko kandi tuzokumva ko ari igihe eklezia idutegereza kwisonzesha, kwibabaza, kwisonzesha, kwibabaza, kwirengera, kwitsinda. Aha rero harazi ibibazo byinshi ngira ngo kumbure nihaboneka ikindi kiyago umuntu yoca kuri iyo migigwa yose umwe. Ugusenga ni iki muri iki gihe cikarema canke mu buzima bw'umukristo? Ukwisonzesha kujana no gusenga kumeze gute ku buzima bw'umukristo? Simwe byo kwisonzesha kugira ngo tugire agataye keza gusa, navyo nyene birimwe mugabo kandi birarengeye ngaho. So kwisonzesha kugira ngo dutoke nk'abantu baba spirituel, abantu b'Imana, ugasanga umenga duhaka kugira umugigwa ku bwawo nyene. Oya, nukugira kugira ngo uvyare muri twebwe ukwegera Imana, ukwegera Imana mukuri, tugakura icitwa karenganyo bw'iyorobetsi, bimwe byose bipfukiranye imitima yacu, ugasanga ntiri mu gihagararo ciza imbere y'Imana Edmo. Hari igihe tuza gusenga mugabo dutekeye ibintu kandi tudashaka ko
tubivamo igihe cy'ikarema kigakora ko ngaho kugira ngo umuntu akanguke ntasanga umenga ugusenga ni nk'akamugari karanywa kamwibagiza ukuri ku buzima bwiwe. Oya, ugusenga ahubwo ni realisme, ni lucidité, nukumenya kubona mukuri kose ubuzima turimwo, tukemera ijambo ry'Imana rikadututura. Bazoga ngende batuturi igitego iyo gifise amashami ashaje, ibyo byose bishaje by'ibiri mu buzima bwacu, tukemera ijambo ry'Imana rikabitutura nubwo bica mu ntambara y'umutima, ico twita le combat spirituel. Ijya ntambara ni ntambara nziza, ngo ni ntambara nyiranda, ni nka guerre sainte umuntu agira mu buzima bwiwe yo kugira ngo agwanye icitwa ikibi, ubwiyorobetsi, akarenganyo, ukwigungira ko, kwikwegera ko, kwikunda, kugomba kuzura hose, kugomba kurengera abandi, bya bintu nyene runtu bitwuzura bikavyara imigenderanire mibi n'Imana, bikongera bikavyara imigenderanire mibi n'abandi. Iyo migigwa rero eklezia irayidutegereza, nogira ni mu buryo ibuha umudiho w'ukungene yose igendira hana, tugasenga twisonzesha, turondera gusubira kwipanga gushasha, tukipanga gushasha tubikura mu gisabisho, atari kwihagarara ko, atari kwiyemera, bitugarura ku Mana. Ariko bigaca bivyara iki kandi bikavyara ugusangira, ugusabikanya. Ncije mu gafaransa gakenya nagira nti ni la prière, le partage et le jeûne. La prière, le jeûne et le partage. Igisabisho kigiye mu kwisonzesha ikambyaramo guhinduka no kugaruka ku Mana, ariko kandi no kugira imigenderanire myiza n'abandi. Le partage, kera bavuga ngo le monde nitubone gusa kakanu duha umworo duciye ko kunzira. Oya, ni le partage, ugusangira n'uyo mworo n'ibyo duhura ku nzira, ariko no kumenya gusangira neza ubuzima hagati yacu, gusangira ijambo. Erega n'abantu usanga mu buzima babanye mugabo badasangira ijambo, batumvirizanya, gusangira ingabirano z'umutima, ingabirano zose z'umutima dufise, tukazisangira n'abandi mu gukoreranira mu rukundo, ugusangira ibyiza Imana yaduhaye. Ugusubira kugenda muri garde robe, za mpuzu nyinshi ubitse kandi nziza utakimenya yuko unazifise, injirayo ugerageze ukureyo iziriko zirapfa, ziribwa n'inyenzi, zononekara. Hari uwundi abuze ico yambara, bya bintu byose by'umurengera dufise atari byo dukoresha. Ariko kandi umworo nitumuhe nk'ukumenga ni nka pubere tugiye gutamo, kumuha bya bintu nyene byaheze guse nawe ubona umenga naco byo kumarira. Oya, tumuhiyarara muhiyarara abari mwagakenge n'imiburi buri umuntu agaheza akagira ati oya, naho ndamuhaye iyo nakoreje mbwa ntagikoresha, mugabo ishobora gutuma umuntu aseruka mu iteka ryiwe. Naho ndamuhaye iki kintu nikiba nko kumenga ndamugize aho ngiye gutakuyarara. Oya, ndamuhaye ikintu nanje numva yuko nari ngishobora gukoresha, hanyuma kugira ngo dusangire nawe aronke ico yikorako. Uko gusangira rero kurahambaye cyane. Nogira niyo migigwa itatu rero eklezia dutumirira, hongeye ko uwo uri mu mugigwa w'igisabisho ukwirega, kuko turazi yuko mu mabwirizwa ya eklezia iradutumirira kwirega n'imiburi buri ku bantu bikunze kugora, n'imiburi emwe nogira ni hamwe hanyuma nyene kwirega rimwe mu mwaka. Mu bisanzwe umwaka ni muremure cyane, umuntu ngacumura ngo akarengembwe ku munsi, yo kwireze kumbure rimwe mu kwezi, agasuzuma ubuzima bwiwe. Kujya mu kwezi tugira amabira, tukaraba ingene ukwezi kwagenze, umuntu agashaka araba ati mu kwezi mbe byagenze gute. Ariko n'uyo binanira gose no mu kwezi bikamunanira, agashobora kwicara akagira ati rimwe mu mwaka ngaruke nzirikane ukungene ndiko ndabaha imbere y'Imana. Nimba hari ibintu koko mbona by'ukuri mukuri imbere y'Imana ntagororoke Imana, nkaheza nkirega. Murumva rero ni ivyo eklezia dutumirira, gusubira kunagura ubuzima bw'igisabisho. Muri ico gisabisho kumenya kwirega, ariko kandi umuntu agaheza akagira kigoro ko kwisonzesha kugira ngo yitsinde mu bibi. Kuko kwisonzesha harimo ibintu bibiri bikomeye, harimo kwitsinda ku mubiri, kuko murazi yuko ibicumuro byose bica ku mubiri wacu.
tubikorera mu mubiri wacu umuntu turi nyene. Ariko kandi uko kwisondesha ku mubiri ibyo twibabazamwo kugira ngo umutima uheze ubari utugenza bikatwerekeza ku Mana. Ibyo twisondesha nabyo ku mubiri twiyima by'ibikoresho by'uburyo bitwara uburyo bw'amafaranga canke bitwa ibintu dukoresha tukavyegeranya kugira ngo dusangire n'Imana. Ivyo bigaca biduha rero kugira igihagararo ciza imbere y'Imana. Ni wa muntu arondera kuzura n'Imana akongera no gusangira n'abandi. Ukwisondesha kuranyegejemo rero nogira nti iyo nsiguro. Ntihagere bazogomba kwisondesha kumbure nka kujya abandi ushobora gusanga babigira bakagomba kugaragara yuko bisonze imbere akagira ati mubigire n'ibanga ry'umutima wanyu. Nivyo ari dushobora gusanga abantu bagize ukwisondesha bagize nk'umuryango wose bakashira hamwe ni byiza cyane. Mugabo umuntu ntarondere kuvyishimamwo, ntarondere kubitokamwo, ahubwo arondere ko Imana ibinini hazwamwo, arondere no gusangira n'abandi, azosanga imbere rero ahasanze igihagararo ciza Imana imutegurira. Ego. Murakoze cyane Pati. Nagomba kubabaza mbega muri kino kiringo c'ikarema Eklezia ntabyo isanzwe itunganiriza ku buryo budasanzwe abana bayo tutamenyereye kubona mu bindi biringo nk'ibiringo bisanzwe? Ego, nogira nti muri iki gihe c'ikarema ubwa mbere nkuko nari ndabivuze ni igihe Eklezia itunganya gose imyanya yo guhimbaza isakramento ry'Eranda. Isakramento ry'ikigongwe ni umwanya itegereza guhimba nako iringaniza gose guhimbaza isakramento ry'ikigongwe. Ariko kandi Eklezia ikadutumirira nogira nti kurujya munsi wa gatatu w'iminyota kutangurana nayo, mbere igashiraho nuko two kwisonzesha. Ibyo bidutumirira ibyo ntibigaruka nko mu bindi biringo cyane, kwisonzesha ku munsi wa gatatu w'iminyota, ku minsi ya gatanu aho hambere kuko abantu bafungura gose akanyama barakisonzesha, ariko n'ubu iracabigumije kwisonzesha gufungura akanyama canke kwisonzesha ico cyose nogira nti mbere gishobora kuba kidutwara uburyo bwinshi, ico dukuye ko tugaheza tukagisangira nabo. So kugira ngo tuze kuvyongereza ku bindi handi haza tuze kurya amasahani abiragerekeranye, oya kugira ngo tubisangire nabo canke ibyo dushize ku ruhande tubisangire nabo. Ibindi navyo nuko Eklezia mu mpera z'ikarema tugerageze kugenda tugana ipasika nkuko twavuze ko ikarema iroresha ku ipasika. Mu mpera hari igihe kidasanzwe Eklezia itwinjizamo citwa indwi nyeranda. Ngira ngo byosaba yuko hoba ikindi kiganiro ku ndwi nyeranda bo yonyene kugira ngo abantu bumve neza ibyo duhimbaza mu ndwi nyeranda. Iyo ndwi nyeranda Eklezia ikadutumirira gusangira nayo imigigwa ikomeye na cane cane ya misi itatu ihambaye y'urunani rw'imisi itatu nogira bigize ikinyegezwa kimwe cyo kubabara, ugupfa no kuzuka k'umukama. Dutangura guhimbaza ku munsi wa kane mweranda tukibuka igihe Yesu yashinguka cyangwa ubusaserdoti, ku munsi wa gatanu mweranda aho twibuka ingene Yesu yadupfiriye ku musaraba, no ku munsi wa gatandatu mweranda aho rero dutangura kwinjira mu guhimbaza ipasika y'umukama, izuka ry'umukama, mbere tukanagura n'indagano zacu zibatisimu, kuko ibatisimu yacu naho ikura isoko, insiguro, akanovera n'ubukomezi bwayo bwose, kuko ibatisimu niyo yatwinjije mu rupfu n'izuka bya Yesu Kristo, niyo yatwinjije mu ntsinzi ya Yesu Kristo, niyo yatutumye turemwa gushasha muri iyo ntsinzi ya Yesu Kristo. Nogahe n'ivyo rero ukwirega ukwitaba imigigwa myiranda Eklezia izo dutunganize kwa gatatu w'iminyota, hamwe na cane cane niyo migigwa iyo misi itatu igize urunani yo guhimbaza amabanga yo kubabara, ugupfa no kuzuka ku mukama wacu Yesu Kristo. Nogira naho hantu Eklezia dutumira yuko twamenya kwifatanya nayo ku buryo budasanzwe. Ego.
murakoze cyane dutere tugana ku musozo wa kino kiyago ico mwohamagarira abariko baradukurikirana abadukurikiranye cyo barica ego ico no batumirira shikindi nza nunganira nza ndabashikiriza ubutumire bw'umuryango wa Ecclesia nuko tworaba twese umwe wese agaheza agafata kanya akicara karimbura ati mbega jeho iyi karema ngiye kuyibamo gute umwe wese ku giti ciwe abanza arabe afatiye kuri ibyo nyene twayaze Ecclesia dutumirira ugusenga ukwisonzesha ugusangira n'abandi byifashe gute mu buzima bwanje kandi yugurura ubuzima ntaburabe gusa muri burya mwanya wo wigisabisho gusa abwugurure muri burya mwanya abanamo n'abandi ku murimo w'ubuzima bwiwe kwishure ku butumwa kuri binabiriya by'ubuzima bwa misi yose ubwo by'ukuri ndareka ngo higaragaza intsinzi ya Yesu Kristo. Ikindi numva notumirira nuko kandi abantu bazirikana ikarema nko mu muryango w'urugo cyangwa umuryango w'abihaye Imana canke mu muryango nogira nti w'imigwi n'imihari y'ubutumwa mbega tugiye kubaho mu ikarema gute ikarema itubwira iki nk'umugwi wacu w'ubutumwa canke kuriya canke ishobora kuba ari umugwi w'ubutumwa canke ni nka association y'abakristo bagize association mugabo bashingiye ku bukristo bwabo tugiye kubaho gute muri iki gihe cy'ikarema igiye kudufasha gukayanganisha gute intsinzi ya Kristo uyu munsi mu byo twari tugezemwo muri iki gihe cy'ubuzima bwacu bamwe n'abandi ko tari mu bihe bitandukanye tari mu buzima busa bwose bagaheza bakazirikana bariko barasenga umukama azubaha umuco kandi ariteguriye kubinjiza mu ntsinzi yiwe. Tubakengurukire gose pati ku kanya mwafashe mu katumanyurira ko ku kanya gake mufise mukemera kutuyagira. Murakoze cyane kandi jewe ndumva umenga hamwe byoja mu ndinganizo yanyu muheza mukarondera ikindi kiyago cyane kubijanye no kwisonzesha kuko uyu munsi abantu baravuga cyane kwisonzesha birakenewe yuko abantu twumva ingene twisonzesha kwijambo ry'Imana bidutumira uko Ecclesia bitwigisha umuntu agasubira akagaruka akumva ubwiza bw'isakramento ry'ikigongwe kuko ni bijanye n'iki gihe cy'ikarema hamwe nuko gusangira naboro umuntu akabinoganza mu kindi kiganiro umunsi mwaronse abandi bo bibafasha canke naho mwagaruka nogira nti kaze ariko numva yuko ari ibintu bikomeye cyane bijanye n'iki gihe turimo cikarema ariko kandi ugiye kuraba bijanye n'ibi bihe byose ducamo mu buzima bwacu gutitugwa n'ibintu byinshi ayo majambo aranyegeje mu isiguro yagutse ihamvya ubuzima bwacu muri izo mfuruka zabwo zose. Murakoze umukama bahezagire. Ego cyane murakoze twizera yuko ni twabikora ko muzosubira mukatwigorera nko kumutwigore na cyane mwongere mutuyagire kuri ivyo mutubwiye no kwa yandwi nyeranda twumva ko irimwe inyigisho yiyaguye imbere yuko tuzoyinjiramwo twipfuza ko abakunzi ba Axia boyinjiramwo bazi aho binjiye ahariho koko. Ego kaze igihe cyose muzosanga binkundiye nico mbereye hano nzoheza ndabakirana igishika nkuko namwebwe mpora munyakirana igishika kuri televiziyo tugasangira ikiyago nipfurize rero abakunzi bose ba Axia Vibes TV igihe ciza ceranda cikarema kize kibavyariye kuko ugusubira kwibona bakayanganamwo intsinzi y'umukama wacu Yesu Kristo n'ubwiza bwayo. Murakoze cyane akaba rino ngaha rero duciye dusozerera kino kiyago cacu turabakengurukiye kuba mwadukurikiranye tubasabe gusabikanya kino kiyago kugira ngo gishike kure gishikire benshi bashoboka kibafashe kuzinjira neza kuba neza muri kino kiringo kidasanzwe kino kiringo kiroranye cikarema twinjiyemo. Ni Patiri umwibutsamana wa Radio Maria Burundi Desire Bireha yaduteye iteka araza kutuyagira wararemesheje kino kiganiro yari Edmond Kwizera kubwa Axia Vibes TV. Pati muduhezagirire abadukurikiranye. Ego umukama Imana bahezagire yamane namwe bakingira barinda bakomeze aguma herekeza intambuko z'ubuzima bwanyu kandi abinjize wenyene muri iki gihe ceranda cikarema
azabagirisha urwo rugendo rwiza rubashikana ku ntsinzi yiwe, umwe wese amuhe kubona ikiganza c'Imana gikora mu buzima bwiwe kandi kimushikana heza hanina hazizina ryiwe ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Amen. Murakoze cyane. Murakoze gose.